Pamiarsa, pawangunan gedung SMPN 16 Denpasar ring Sidakarya durung sida puput ring panguntat warsane mangkin. Kantun wenten pakaryan sane kalanturang ring warsane jagi rauh. Dana sane kabuatang taler kakantenang ageng, inggih punika kantos 14 miliar. Prabea sane ageng inucap anggen nglanturang pawangunan aula, ruang guru, ruang UKS, miwah penataan halaman. Wakil Wali Kota Denpasar Kadek Agus Aryawibawa maosang, paiketan dane sampun naenin nyelehin langsung pawangunan ring gedung SMPN 16 inucap. Paiketan dane taler sampun nguduhang majeng OPD mapaiketan, mangdane digelis muputang pawangunan gedung punika, mangda sida digelis kawigunayang. Paiketan dane nenten mapikayunan ngwangun gedung sane muatang galah sue. Punika mawinan paiketan dane digelis pacang marumang ngenenin dana sane kabuatang malih. Raris ring pamargi tahap kapertama pacang puput ring tanggal 22 Desember sane jagi rauh. Nanging gedung punika durung sida kaanggen, santukan durung samian puput. Sakadi kauningin, pawangunan SMPN 16 puniki kakawitin saking pralinggatanganan kontrak tanggal 12 Juni warsa 2023. Pawangunannyane muatang galah 180 rahina kalender. Prabea pawangunan kantos langkungan 15 miliar saking 20 miliar sane kasiagayang ring pagu. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.